Cúig bliana ó hin, fágu tír bankfriste ag Páirtí an Lochtibbre agus an Gcomhrialtas, agus thógamar a rísí. Agus an sin, cuireadh tús leis an bróseas chun éire a athógáil. Tá an tairneamh a thógamar seasfach agus cothram. Feadh 5 bliana cruthaíodh 135,000 post nua. Laidíodh an muireann sóisialta iliach agus méadaíodh an pension. Is féidir le tuismitheoirí a báistí a thógáil chuig an nachtúir gan íoc. Méadaíodh an túsfá, faoi go. Agus inis, tá comh ananas pósta a going. Ach, I lámha eile, cuirfar torthaí na hibre crua sin I mhaol. Caithmid an tairneamh seasfach, cothram, a thógamar le chéile, a chosint. Ar an 6 lá is 20 de Gheabhra, Cath de Bhóta, de Páirtí an Lochtibbre, agus de Rialtas, seasfach, agus cothram.